Nyob zoo rau cov niam cov txiv thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Nyob rau hnub no ces kuv ho rov qab qee tau lub caij nyoog los ntsib rau nej sawv daws thiab. Kuv ho yuav los tham nyob rau ntawm Maum Ntxhiav, tus hluas nraug uas yog Tooj Xyooj txhiv tsis tau Maum Ntxhiav tus me nyuam rov qab los. Ces yog li no nyob rau hnub no ces twb yog hnub 12 lub 11 hlis ntuj xyoo 2024. Ces ntawm no ces kuv ho yuav los tham nyob rau qhov hais tias vim li cas ho txhiv tsis tau Ntxhiav tus me nyuam ntawm ob niam txiv Hmoob los rau Ntxhiav niam Ntxhiav txiv. Mas yog li no nyob rau ntawm qhov teeb meem uas Ntxhiav tus me nyuam no no ces vim li cas ho txhiv tsis tau no ces nws yeej yog mus li no na. Mas yog li no nyob rau ntawm qhov uas Ntxhiav muab rau ntawd no ces tsis yog hais tias Ntxhiav muab coj mus nyob nuj nyob nqi, es thaum twg Ntxhiav muaj nyiaj ces Ntxhiav mam li mus txhiv tus me nyuam los. Mas qhov no Ntxhiav thiab Ntxhiav tus hluas nraug nkawd ob leeg koom tes nkawd twb zoo siab muab muag rau lawv lawm. Ces zaum no txawm mus txhiv los lawv yeej tsis kam uas muab tus me nyuam rov qab los lawm na. Yog hais tias mus txhiv tus me nyuam no ces xws li koj twb muab muag rau luag lawm, yog koj mus txhiv rov qab los no ces theej li hais tias koj tus me nyuam ntawd koj muab coj mus sim luag xwb. Koj pom luag ib khub niam txiv ntawd tsis muaj me nyuam es koj muab coj mus sim luag xwb, ces yog li ntawd txij li hnub uas Ntxhiav muab Ntxhiav tus me nyuam coj los pauv noj pauv haus tag ntawd no ces Ntxhiav tau khaub ncaws tshiab tshiab hnav lawm xwb. Tsis paub hais tias mov noj puas muaj los tsis muaj noj, tab sis mas qhov khaub ncaws hnav mas nws yeej hnav tshiab tshiab lawm na, txawv thaum uas tseem nrog niam thiab txiv nyob rau pem zos lawm. Mas yog li no nyob rau ntawm qhov uas ob tug niam txiv ntawd tsis kam no mas nws mus li no. Thaum nkawd ev mus rau ntawd ces nkawd twb mus khom lus cog lus ruaj lus khov tag nrho lawm, es nkawd thiaj li xob txwm cia tus me nyuam ntawd tsaug zog es kom tsis pom Ntxhiav, es nws thiaj li tsis quaj Ntxhiav ntawd, ces ua rau uas nkawd niam txiv ntawd lawv hlub Ntxhiav tus me nyuam heev, ces zaum no lawv tsis kam cia los rau Ntxhiav lawm na. Mas yog hais tias Ntxhiav yuav yuav rov qab no ces vim Ntxhiav twb hais lus ruaj lus khov tag lawm, yog Ntxhiav yuav yuav rov qab ces tej zaum lawv yuav yuav nyiaj ntau. Ho yog tsis li no ces Ntxhiav muab Ntxhiav tus me nyuam coj mus sim lawv thiab, ces lawv yuav nplua Ntxhiav ib qho nyiaj thiab os. Ho yog hais tias Ntxhiav tus me nyuam ntawd es Ntxhiav muab coj mus nyob nuj nyob nqi thiab xwb no ces, thiab uas nim no, qhov no yog hais tias Ntxhiav niam thiab Ntxhiav txiv yog cov neeg txawj neeg ntse no ces Ntxhiav niam thiab Ntxhiav txiv nkawd mus coj tus me nyuam ntawd los, ces qhov uas kom nkawd coj tau tus me nyuam los ces yuav tsum yog Ntxhiav niam thiab Ntxhiav txiv nkawd ua teeb meem rau uas Ntxhiav thiab ob niam txiv Hmoob ntawd mas lawv peb tug no puav leej mag nkuaj tag os. Lawv peb tug no puav leej raug mus nyob txim na. Yog hais tias rho saum txoj kev txoj cai coj los ua nyob rau ntawm lub teb chaws ntawm nej na, es yog hais tias yug me nyuam coj los ua laj ua luam li no no ces nom tswv lawv muaj ib txoj cai txwv na, lawv muaj ib txoj cai uas txwv yug me nyuam los ua laj ua luam li no. Mas yog niam thiab txiv tsis txaus siab no ces niam thiab txiv yuav tuaj mus hais ob niam txiv ntawd no ces tej zaum ob niam txiv ntawd yuav hais rau tej nom tswv tej nees npab tej. Es yog hais tias thaum uas Ntxhiav niam Ntxhiav txiv lawv pes tsawg los pheej yuav yuav no ces tus niam thiab tus txiv tshiab ntawd na, me nyuam niam thiab me nyuam txiv tshiab ntawd ces nkawd los ho tsis kam thiab no ces yuav txog rau qhov tias sib foob no yom. Yuav txog rau qhov tias sib foob ces yog ob niam txiv ntawd raug ces Ntxhiav yog tus raug thiab na. Ntxhiav yog tus raug ua ntej ob niam txiv ntawd mam li raug lawv Ntxhiav qab thiab. Ntxhiav thiab Ntxhiav tus hluas nraug nkawd na yom, mas lawv plaub leeg no yuav tsum yog plaub tug uas raug txim ua ntej na. Yuav tsum yog plaub tug raug txim ua ntej. Ho tus me nyuam ntawd no ces nws tsis muaj txim txhaum dab tsi vim nws tsis paub tab na yom. Nws tsis paub tab, nws tseem me me quav ces lawv muab nws coj los ua li no ces lawv plaub tug neeg uas lawv muab tus me nyuam no coj los mus hais lus thiab uas lawv tau hais lus li no no ces lawv yuav raug lub txim os. Mas kuv tsis tau hnov nyob rau ntawm Ntxhiav tus hluas nraug uas nws tawm los hais cov lus no, tab sis mas hnov nyob rau ntawm uas cov lus uas lawv kuj tau muab tham rau saum huab saum cua no, ces lawv kuj tham hais tias thaum Ntxhiav thiab Ntxhiav nkawd mus no na yom, hais tias nkawd no xwb mas kuv kuj tsis paub hais tias puas yog tus hluas nraug los tsis yog, tab sis hais tias thaum Ntxhiav nkawd mus ntawd ces nkawd muab tus me nyuam ntawd rau ob niam txiv Hmoob ces tus me nyuam ntawd tseem tsaug tsaug zog. Ces thaum uas tus me nyuam ntawd tsim los ces tsis pom Ntxhiav thiab, tsis pom Ntxhiav nkawd lawm no na. Mas tsuas yog sawv daws muab ntaus nqi hais tias yog Ntxhiav tus hluas nraug no xwb mas ob niam txiv ntawd kuj tau hais tias ib tug txiv neej nrog Ntxhiav thiab no ces sawv daws thiaj ntaus nqi hais tias yog Ntxhiav tus hluas nraug ntawd. Mas yog li no nyob rau qhov kuv hais ntawm no na yog, yog hais tias ob niam txiv ntawd los ua nyuaj Ntxhiav niam Ntxhiav txiv lawv los pes tsawg pheej yuav yuav no ces yog Ntxhiav niam Ntxhiav txiv lawv ntse ces lawv mus dawj tau tus me nyuam tab sis Ntxhiav raug lawm thiab os. Lawv mus dawj tau tus me nyuam ces Ntxhiav raug lawm thiab. Ces seb uas lawv saib tus me nyuam ntawd loj dua Ntxhiav los yog Ntxhiav loj dua tus me nyuam ntawd no ces qhov ntawm no ces kuv xav tias tsum lawm xwb. Cia tus me nyuam ntawd nws mus nrhiav nws niam nws txiv tshiab xwb es tsum na. Nyob rau ntawm Tooj Xyooj ntawd nws hais tias nws yuav pab txhiv tus me nyuam, tab sis twb tsis yog Tooj Xyooj yug na. Twb tsis yog Tooj Xyooj yug es Tooj Xyooj txhiv tus me nyuam ntawd los ua dab tsi? Tooj Xyooj txhiv tus me nyuam ntawd los nyob kom txom nyem xwb. Yog Tooj Xyooj ho xav tias o txom nyem dhau lawm ces no txhiv tus me nyuam los thiab hu rau Ntxhiav los es nws yuav los tos. Yog hais tias nws ua li no mas kuj tau, tiam sis yog hais tias nws tsuas yog lam muab txhiv los thiab xwb ces qhov no tsis muaj neeg hlub thiab haj yam txom nyem ces kav liam nws mus nyob nws rau tod na. Mas nyob rau ntawm Ntxhiav txiv los kuj yog hais tias ruam ruam tas zog li na yom. Txawm yog kuv txheeb kuv ze los yog kuv neej kuv nus los yog kuv txiv hlob txiv ntxawm kuv yeej hais li ntawd na yom. Ruam ruam twb khwv tsis txaus noj txaus haus hnav khaub khaub hlab xwb los hais tib qho hais tias 90 los yuav mus tos kom tau. Tab sis kuv hais lo lus tag nrho hais tias Ntxhiav niam thiab Ntxhiav txiv nkawd twb tsis muaj ib qho nyiaj nyob rau ntawm nkawd cev na, es pheej hais tib qho hais tias yuav rov qab mus tos Ntxhiav tus me nyuam ntawd. Yog hais tias tseem mus tos Ntxhiav tus me nyuam ntawd los thiab mas tej zaum uas Ntxhiav niam thiab Ntxhiav txiv nkawd haj yam tseem yuav raug neeg cem thiab na. Vim yog hais tias lawv twb tsis muaj peev xwm na, lawv twb tsis muaj peev xwm tu tus me nyuam ntawd. Txawm yog Ntxhiav tsis tu tab sis nkawd ob niam txiv laus nkawd twb tsis muaj peev xwm tu na. Mas yav nram ntej kuv tau pom uas niag niam tseem yuav muab muag na, niag niam tseem hu rau niag ntxhais hais tias yog niag ntxhais los zov ces zov, yog tsis zov ces niag niam laj laj zov li, niag niam yuav mus ua teb thiab niag niam yuav muab tso tawm thiab no na. Mas yog li no nyob rau ntawm qhov no ces tsis tsim nyog nej yuav rov qab mus tos lawm na. Txawm yog nej xya tau, nej muaj plab nej xya tau tab sis nej tu tsis tau, ces lwm leej lwm tus tu los kuj ib yam li ntawd thiab. Txawm yog muab rau nej los hais kiag hais tias Ntxhiav yog ib tug neeg tsis txim txiaj, nws tsuas yog hais tias mus li mus es twb tsis muaj ib tug hais tau Ntxhiav na. Es Ntxhiav niam thiab Ntxhiav txiv nkawd es zoo li ntawd xwb es nkawd puas yuav mus khwv tau rau tus me nyuam ntawd noj, khwv tau rau tus me nyuam ntawd hnav raws li siab nyiam, los yog cia raws li uas ob tug niam txiv ntawd coj nkawd tu es saib tus me nyuam ntawd puas tau zoo neej rau ntu no mus rau thaum loj. Ho yog tias cia nrog Ntxhiav nyob xwb no ces kuv tsis paub hais tias yog Ntxhiav mus yuav ib tug txiv, muab hais ncaj qha na yom, mus yuav cov txiv uas hnub nyoog li 50 60 xyoo los yog 40 50 xyoo nce ntawd mus, es lawv muaj muaj hnub nyoog lawm es saib lawv puas pab hlub Ntxhiav tus me nyuam xwb. Ho yog hais tias yuav cov 20 ntau xyoo mus rau 30 xyoo xwb ces tej zaum lawv yuav tsis pab hlub Ntxhiav tus me nyuam, ces Ntxhiav tus me nyuam ntawd yuav tau raug kev txom nyem los yog hais tias raug kev quaj ntshaw niam ntshaw txiv thiab. Ces nyob rau qhov ntawm no no ces Tooj Xyooj, yog hais tias Tooj Xyooj yuav txhiv tus me nyuam ntawd, ces Tooj Xyooj muab cov nyiaj ntawd coj los mus yuav, coj los yuav khoom los yog yuav dab tsi khaub ncaws los xij peem, khoom noj khoom haus los xij peem. Tooj Xyooj muab coj mus yuav coj los mus txhawb Tooj Xyooj cov txheeb cov ze uas yog cov txheeb txheeb Tooj Xyooj na. Es txhob muab tej nyiaj txiag coj los mus tso ua dog ua dig yam tsis muaj nuj muaj nqis no. Nyob rau ntawm teb chaws Amelikas no mas kuv tsis paub hais tias nyob rau ntawm nej cov uas nej ho yog xiam oob khab seb nej ho tau nyiaj noj li cas na yom. Mas kuv no paub ib tug niam laus nyob rau teb chaws Amelikas thiab, tus ntawd mas nws kuj tau noj cov nyiaj xiam oob khab thiab os. Tab sis nws hais tias cov nyiaj xiam oob khab ntawd ces tsuas yog hais tias txaus noj xwb no na yom. Txaus noj xwb es nws yeej tsis tau dab tsi li, tsuas yog hais tias yus mus khwv tsis tau lawm es txaus yus noj thiab no ces yog Tooj Xyooj ho xiam oob khab li sawv daws hais los nws yuav tsum muab cov nyiaj ntawd coj los mus yug nws thiab coj mus pub nws tej tub tej ki uas yog tej tij, tej niam tij niam ntxawm los yog tej muam phauj yawm yij, lawv tej me tub me nyuam es kom lwm hnub lawv thiaj li hlub yus. Es muab coj mus pub tej tus neeg uas luag tsis hlub yus ntawd es muab pub puas muaj nuj nqis mas. Yav tas los thaum Ntxhiav muaj Ntxhiav tus me nyuam ntawd los txog rau niaj hnub niam no Tooj Xyooj yeej pab ua ntu zus tab sis Ntxhiav twb tsis pom Tooj Xyooj txoj kev hlub na. Thaum twg uas xa nyiaj los es rho lawv ib pob tuab li no ces thiaj li nco me me hais tias tus hlub no, tus hlub nyob rau sab Amelikas no tab sis thaum uas muaj nyiaj noj tag lawm yus tsis muaj nyiaj xa los tu ncua lawm na, thaum ntawd ces ho nrhiav dua tus tshiab lawm thiab. Ces kuv xav hais tias yog cov nyiaj yus muab coj los rau ntxhiav, txhiv ntxhiav tus me nyuam xwb ces yog hais tias ntxhiav tus me nyuam ntawd mob es tsis pab kho es yuav tsis zoo, es twb coj mus rau hoo maum loj lawm tsis pab kho es yuav tsis zoo no ces yuav tau muab na. Txawm nej thiab peb los yog leej twg muaj, leej twg muab los yeej tau tag nrho, yuav tsum pab cawm kom tib neeg muaj txoj sia nyob. Tab sis yog hais tias txhob txwm muab coj mus ua li no xwb es kom yus poob nyiaj na yom, poob nyiaj coj los mus txhiv tus me nyuam ntawd thiab no ces qhov no yog ib qho tias dag noj dag haus na yom. Es ua txuj dag hais tias muab tus me nyuam ntawd coj mus ua luam noj, es thaum kawg no ces ho yuav rov qab mus txhiv tus me nyuam thiab es yuav ho los thov nyiaj coj los mus txhiv tus me nyuam thiab no ces qhov no kuv saib tias tos Hmoob Amelikas pheej cem Hmoob Nplog dag noj dag haus. Tsis tas li ntawd Hmoob Nyab Laj los kuj cem, kuv los kuj hais zaum puav thiab. Mas tej tug no ces tsim nyog thov no yom, tab sis mas tej yam zoo no no tsis tsim nyog thov na. Twb yog yus tus neeg yus txhob txwm ua lawm na es tseem mus thov luag tej pab los dab tsi lawm. Yog li no nyob rau ntawm qhov no ces kuv tus kheej ces kuv xauj pom li no, es kuv xav tias qhov no txawm tsis pab los yeej tsis ua cas no yom, cia nws mus nrhiav niam nrhiav txiv tshiab tau zoo dua qhov nrog lawv nyob na. Yog li no nyob rau ntawm qhov no ces kuv muab tham los tso tseg li no, es nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws.